Tun thotan ni liam ta August ni Sari Khan Rajya Sabha The Government of National Capital Territory of Delhi Amendment Bill 2023 pass ni in Delhi Sarkar na thok officer te chung thuwa Supreme Court in Delhi Sarkar ne na thunei na apek chu sakle ani video masalama kan lo soi photo thin angin kumin me ni som pakhat khan Supreme Court Constitution Bench in kumriat don lai Delhi Sarkar le Central Sarkar inkara thu in chu chingfelin Delhi Sarkar na thok officer te transfer le posting chungchang chu mipui thanlal Delhi Sarkar kuta tur ani thu chiang takin apuanga Delhi Sarkar na cheltu Aam Aadmi Party in chu Supreme Court ro rel na chu ne na ro pui takanga yin anlom na sa hle kha hani Mase Supreme Court Constitution Bench hin ro rel na apuana tranga ni som po aral ma in Supreme Court ni pui cholain tran rual chia in me ni som pakozana Central Sarkar in dan man mo thak dan lailok ordinance chua in Delhi Sarkar thunei na chu achu sak zui le nga la Aam Aadmi Party tan limna ni are lo hle Parliament session lo lai le Supreme Court po ni pui chola chol tran rual chia man mo taka Modi Sarkar in Kejriwal thunei na chu sak tu tur dan lailok dan man mo thak aron siam chuk mai hi eptu party sang in BJP politics drop taka pu in mi pui thanlal Sarkar za lo na le democracy be na lo taka an pu tin Aam Aadmi Party in chu BJP Sarkar thil ti chu Parliament na le Supreme Court ta khin le tan tum thu an puang zui ve ngal bok ani kha chu an thu puan bo zui chuan Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal Punjab Chief Minister Bhagwan Man le an party MP le Minister Then Khat ramchung mun sang jin kwalin regional party sang suai tu te han kom hloma party suai tu tam takin Central Sarkar chet dan chu thalo an ti thu le Rajya Sabha vote la kani huna Aam Aadmi Party tranzonga vote an thak ngei tur thu an lo tiam hlom chutia state sang party suai tu sang mua Arvind Kejriwal ajin kwal mek lai chuan BJP le Parliament na thopui party omkhom NDA atel velo party dang sang somni paruk zet in mukhomin ahu hova BJP do tur le ma chon turin tho ho na thu an siam fela chupol minga chuan Indian National Developmental Inclusive Alliance India ti lungrual taka poma puanzar ani chutia opposition trangrual India hapian taka chuan BJP tan tunma anga ngai that ngot le party dang te ngai nep ngot chi yani talofa sangni somni pali Lok Sabha general election thlenga India Alliance anin zom kho ma hanin thurwal the yani chuan BJP tan alu haina tham ani tura ngai ani chutianga opposition party sang te BJP do tura anin zom kho mek lai chuan parliament fur thut khom alo huna ro rel lai party BJP in parliament pompui turin dan thar tam taka chop chuak chung dan thar chop chua tam tak zinga pakhat chu Delhi Sarkar kutatranga Delhi Services Department chu sakna tur dan The Government of National Capital Territory of Delhi Amendment Bill 2023 awal samzonga Delhi Services Bill tia soi ani kanriat angin BJP hian Lok Sabha an mani chaupo majority an ne ema wangin olsam takin an bill duang an titlang mai thina he Delhi Services Bill po hi August ni thum ninga ni kalta khan Lok Sabha ne takapa sania chumihnua tun thotan ni August ni Sari Khan Rajya Sabha phar ani vele ta ani Rajya Sabha phar ani tur thu hi puan lok le hriat lok ani angin opposition trangrual India Alliance tel party Rajya Sabha MP nei zongjong ten BJP thil tum ti hlo cham ngei tumin an party MP te vote thak na theu turin an hriat tir hloma Congress Party Tiketa Rajasthan atranga Rajya Sabha member ni mek Prime Minister Kalchuak Dr. Manmohan Singh po in kumsom kwa ani to chung le
tun hnaya a hrisel na a thavak lo chungin tho tan ni Rajya Sabha ro relin khom hi wheelchair a thu chungin a telpuya hei hian India Alliance in NDA Alliance te ne nge yan tum zia atilang chiang hle hemini hian bil chungchanga vote la kani ma in soiho na hun man masakani a Rajya Sabha Chairman Vice President Jagdeep Dhankaran Party sang leader te hne na thu soi na hun na pe Congress Party MP Senior Advocate le Union Minister Hlui P Chidambaraman kumsam ni pangat chuang Delhi mi puite nan hnol hnu BJP hi Delhi mi puite nu na ngong nei tur hetiang dan siam ngam tur hi an ni lo ti in India dan pui le ram mi puite thlir na atang po a he dan hi pom thei ani lo thu asoya tin Senior Advocate Congress Party MP tho Dr. Abhishek Manu Singhvi Bihar atanga RJD Party MP Professor Manoj Jha le Aam Aadmi Party MP Raghav Chadha te thu soi po angai nom hlom hle chuti la in Aam Aadmi Party MP an party senior leader Sanjay Singh ero session tira ache dan Manipur chungchanga House thu sei tura Prime Minister Modi a phut thu House Chairman Bula Kalaha au chua pui awangin House Chairman in tun fur thut khom chunga tan Sanjay Singh hi suspend Delhi Services Bill chungchang soiho na po hian atel thei ve talo ani tin Rajya Sabha a Trinamool Congress Party leader West Bengal atanga MP Christian Pa Derek O'Brien chu thotan nia Delhi Services Bill chungchang soiho na achet dana wangin House Chairman Vice President Jagdeep Dhankaran suspend ani tur thu apuanga mase nuwa Chairman hian chance voi khat apele party sang suai tu le IOMP ten thu soi na hun nan man zo in bil chungchanga vote la kani a India Alliance atrangin MP za pahni ten bil du lo lama ban an pharla in MP za somthum pakhat la in sarkar thlop zonga vote an pek thung awangin Kejriwal sarkar thu nei na chu sakna tur dan chu ne taka pass anita ani soito thin angin Lok Sabha chuan BJP in an mani chaupo a majority an ne awangin eptu te tan be sei tur om lo angani a mase Rajya Sabha ero NDA tel lo party zong anin lungrual thei ani chuan NDA tan majority nei thei ani big lo chutiang ani chunga tun chum Delhi Services Bill pass ani thei chan hi NDA le India Alliance tel lo ve Odisha Chief Minister Naveen Patnaik party BJD le Andhra Pradesh Chief Minister YS Jagan Mohan Reddy party YSR Congress Party ten NDA lam an thlop wang ani a anni party hian Rajya Sabha member pakua ve an neya anni hian sarkar lam thlop lovin India Alliance lam thlop jok ta se chuan bill hi tlang zo lo tur ani a mase central blessing an be sei wang le chandang sang te po a om turangai ani a sang ni som ni pali Lok Sabha general election a englama jok nge an chanang ti an la soi lo thung Delhi le Punjab Congress sarkar pai thla a da 0mm2 Congress Party ne na in be na sa mm3 Aam Aadmi Party in hetia Rajya Sabha Congress Party thlop na andong hi anlom hle a Delhi Chief Minister Aam Aadmi Party National Convener Nibok Arvind Kejriwalan Congress Party National President Mallikarjun Kharge President Hlui Rahul Gandhi le Prime Minister Hlui Dr. Manmohan Singh tehne na le kha ziakin anchunga le Congress Party chunga alom thu ashil tuna eptu changrual India Alliance te hian sarkar lam lakhing thlazauri lo ma se sangni samni pali Lok Sabha in thlanpui thlenga han thok ho chun zom zel the ani chuan BJP ta nan hlo om viau tura ngai ani hetia tu na Modi sarkar in Kejriwal sarkar thu nei na chu sakna tur dan Lok Sabha le Rajya Sabha a pass lai hian Aam Aadmi Party lam chuan na tiran puan lok ange in he bill hi Supreme Court an khinga Supreme Court ni pui chol a zo vele Chief Justice of India
DY Chandrachud tan Aam Aadmi Party te thutlen hi angai thlak saka Constitution Bench ngai tu atan da zui ani Supreme Court Constitution Bench hian case lian tham Ramdan pui Constitution ngong phachin thubuai angai tu in rem fel thina soito angin kumin me ni som pakhata Supreme Court Constitution Bench Chief Justice DY Chandrachud ta kai suai Judge panga omna benchin Delhi Sarkar nuaya officer te chu Delhi Sarkar ina control turani ti in an ro rel na an puang zo chau khani a thathum po aliam ma hawa thungai te bok ngai tu non le angai hi alu hai thlak le tuna Supreme Court Constitution Bench hian Jammu and Kashmir Constitution article zathum somsari hli ani chungchang angai tu tan meka chumi zo a chuan Delhi Services Bill chungchang hi ngai tu tura da ani hemi khesa Delhi Sarkar ta na ding ukil Congress Party leader le Rajya Sabha member mani loka Rahula khesa ne na chanpui tu Senior Advocate Dr. Abhishek Manu Singhvi hian Chief Justice ne na Delhi Services Bill chungchang chu rang taka ngai tu turin Jammu and Kashmir article zathum samsari chungchang ngai tu ani ma a ngai tu turin na nge na Mase Chief Justice hian article zathum samsari chungchang ngai tu ani tur thu puan ani vek to awang le hun rei taka tanga tang to ani awangin son hlat chi ani to lo thu asoya article zathum samsari chungchang ngai tu azo ani huna Delhi Services Bill chungchang hi ngai tu ani tur thu asoi tichuan engtikange article zathum samsari chungchang hi ngai tu azo ani anga engtikange Delhi Services Bill chungchang hi ngai tu ani veang ti le chumi kai hnoi chanchin bengwar thlak tak tak tenen in mu chun zom zel kan tumanga tunata ne ro chuan heti chin hi ni le report se next video mu le theu kan tum don nia chumi ma chu mang tha le ri vek phot ule